Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу, хириял дир диналъул вацал, хириял дир диналъул яцал. Аллагьас нилъеда киназдаго баракат лъеги, баракатал умумузул наслабилъун гьареги. Аллагь нилъедаса разилъулел, Аллагьасул лагъзаллъун даим нилъ гьареги. Нилъер гьабурабщинаб жоялдаги баракат лъеги, гьабулелдаги баракат лъеги, баракат гьечӀелдаса БетӀергьан Аллагьас даим нилъ цӀунаги. Бичасул цӀобгун рахӀмат нилъее тӀаде цӀалъун чвахаги, гьесул цӀобалда гъоркь кири рахъаниги даим цӀунун хьихьаги. Нухда сапаралда ругезеги Аллагьас сапар битӀизабеги, гӀажал къокъал дандечӀвагеги, чияе хвелалъе гӀажаллъун нилъгоги ккогеги. Нилъер лъимал, тухум-кьибил, гӀагарлъи, росу, жамагӀат, тӀолго Дагъистан, тӀолго дуниялалъул бусурбаби БетӀергьан Аллагьас балагь-къварилъабазда цӀунаги. Гьел бусурбабазда тӀад бачӀараб къварилъиги Аллагьас гьезулго мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун ккезабеги, гӀумру ризкъиялда баракат лъеялъунги сабаблъун ккезабеги, сабаб гьечӀеб унти нилъеде тӀаде бачӀунгеги, тӀаде бачӀараб хӀехьезе нилъее тӀаде унти кьурас сабруги кьеги. Гьеб гьабураб сабруялдалъун метер къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъее бищунго берцинаб хӀайранаб ахират кьеги, гьаб дуниял тун къокъарал нилъер гӀагарлъиги, гьаб дуниял кӀочараб ахиратги кьун, ахираталда ругел гьел дуниял хутӀан нилъеда ракӀ бухӀараб хӀалалда БетӀергьан Аллагьас цӀунун хьихьаги. Лъималазул рухӀел нужеда бихьугеги. Лъималазеги тавфикъ кьеги эбел-эмен рази гьаризеги, эбел-инсул разилъи нилъер БетӀергьан Аллагьасул разилъи бугелъул, гьеб разилъиги щун киназего алжанги насиблъаги. Нафсалда кьилигилъун хьвадизе киназего, бищун цебе диеги хадуб нужееги тавфикъги кьеги. Аллагьасе гӀибадат гьабизе сахлъи кьеги. Щибаб лага-саналда БетӀергьан Аллагьасул баракат-рахӀмат рещтӀаги. Гьарулеб жо кинабго лъикӀаб буго диналъул агьлуялъе. ДугӀа нилъер къабуллъаги, гьеб гьабураб дугӀа гӀаршалдаги щун, киназего насиблъаги. Нужерго дугӀадулъ, дугӀадул аманат диеги. Гьанже лъикӀаб бихьаги, лъикӀаб рагӀаги, лъикӀаб бихьун нилъеда кинабго квешаб кӀоченабеги Аллагьас.